Арюун һайхан нютагайнгаа энгэртэ алтан нараяа угтан жаргая. Холын холоһоо хүрэжэ ерэһэн түүхэеэ хүндэлэн дамжуулан ябаха манай нангин уялга. Амар сайн, хүндэтэ манай айлшад, амар мэндэ, арад зомнай, нютагайхиднай, үндэр наһатай үбгэд хүгшэднай, ахай абгайнар, үетэн нүхэд. Мүнөөдэр эндэ суглараад байһан таанадаа үнэн зүрхэнһөө хани халуунаар амаршалнабди. Үргэн элдин Будалан уулын дэргэдэ харьялан урдаһан Онон хатан эжын уһаар ундалжа, бага балшар наһанһаа Будалан тоонто нютагтаа мүндэлэн түрөөд, хүлөө шарайдажа, үнэн нэрэеэ нэрлүүлжэ, талаан бэлигынь бадарһан түүхэтэй. Энэ хадаа манай нютагай алтан гургалдай Баяржаб Юндунович Дугаров. Мүнөө амаршалгын үгэнүүдые хэлэхэнь тайзан дээрэ нютагаймнай захиргаанай толгойлогшо Октябрина Батомункуевна Санжимитупова ба Будалан агрокооперативай түрүүлэгшэ Очир Бабажапович Дугаров ба манай соёлой байшанай ахалагша Бата Цырендоржиевич Шагдаровые уринабди. Амар мэндэ, хүндэтэ нютагайхид, хүндэтэ айлшад. Мүнөөдэр Будалан нютагайнгаа соёлой байшан соо булта сугларжа, «Сэдьхэлэй аялганууд» гэһэн творческо вечертэ Баяржаб Юндуновичайнгаа суглараад булта байнабди. Тиимэһээ таанадаа энэ һайхан үдэрөөр амаршалнаб. Баяржаб Юндуновичнай ганса дуу дуулаха бэшэ, ДК-гай культураар хэрэг бүтээхэ бэшэ, глава КФХ гээд ажал хэдэг, «Прианонье» туристическая база гээд тэрэнэй директор, тиимэһээ манда Баяржаб Юндунович всесторонне талантливый гэжэ хэлэхэмнай алдуу болохогүй. Тиигээд лэ Баяржаб Юндуновичтай гэр бүлэдэ, Татьяна Алексеевнада, таанадта, гэр бүлэдэтнай бүхы һайниие хүсөөд лэ, энэ хэжэ байһан ажалтнай урагшатай, хэрэгтнай бүтэсэтэй, алта мүнгэтэй, бүхы юумэнэй һайнууд байхантнай болтогой гэжэ хүсэнэл даа. Тиигээд Баяржаб Юндуновичта нэгэ жаахан бэлэг баринабди. Альгаа ташая. За, хүндэтэ нютагайхид, хүндэтэ Баяржаб Юндунович, Татьяна Алексеевна. Но мүнөөдэр нютагтамнай Баяржаб Юндуновичай творческий вечер гэнэбди. Тиигээд лэ Баяржаб Юндунович хадаа нютагайхидаа суурхуулжа, аяар хэды жэлэй саана хэды дуу запись болгон гаргадаг һэб даа. Бүхы буряадууд дуунуудынь шагнажа, Будалан нютагай Баяржаб Дугаров гээд хуу буряад яһатан мэдэхэ. Тиигээ хадаа ганса дээхэн дуунууд дээрэ бэшэ, анханай лэ энэ Будалан нютагтамнай вокально-инструментальный ансамбль гээд байһан шуу даа, тиимэ бэзэ. Аянга юм бэзэ, тиигээд лэ сууряан болодог, тиигээд лэ нютагтаа бүхы болоһон найр наадан юм болоно, бултадаа энэ сууряан Аянга группань тэдэ хуу дуу дуулажа даа, Будаланайхидаа хүхеэжэ гээд ябаһан шуу даа, тиигээд лэ үшөө дахин Баяржаб Юндуновичта гээд лэ нютагаа саашанхидаа суурхуулжал, гоё дуунуудаа мандаа дуулажа, мандашаа баярлуулжа, саашанхидаа ябахыетнай хүсэнэбди. Тиигээд лэ бүхы хэрэгүүдтнай, һанаһан хэрэгүүдтнай бүтэсэтэй байг. Тиигээд лэ хии моринтнай дээгүүр хододоо хиидэжэ ябаг лэ даа гээд лэ баһа нэгэ бэлэгтэйбди. Тиигээд лэ барюулхамни зүбшөөгты. Колхозһоо нэгэ хони гэжэ хөөрэлдөө, нютагаараа правлениин суглараа һэмди. хабарай, ойрхон үдэрэй амар мэндэ, хүндэтэ нютагайхид. Үнинэйшье иигэжэ суглараагүй энэ хабар Бадмасэрэн, Сэдэн хоёрой гоё ерэхэдэ встреча хэһэмди, тиигээд энэ түрүүшын хоёрдохи ехэ уулзалгамнай энэ жэл шахуу болоо гээшэ даа, тиигээд. Энэ Баяржабайнгаа зохёохы уран бэлигтэй, аялга һайхан дуунуудтань уулзалга, нэгэ үдэшэ зорюулха гэһэн түсэбнай лэ энэ үнинэй түсэб табяатай һэмди, тиигээд мүнөөдэр тэрэмнай бүтэбэ гээшэ ааб даа. Тиигээд лэ энэ соёлой байшангай ажалшадай зүгһөө нэгэ баярай бэшэг Баяржабта барюулха һананаб. Хүхэ намын тэнгэри доогуур, хүжэ ногоон хибэс дээгүүр, хүлэг мориной түбэрөөн дундуур хүгжэм дуугаа зэдэлүүлэн ябаһан хүндэтэ Баяржаб Юндунович. Будалан нютагай соёлой байшангай ажалшадай, баян дэлгэр арад зонойнгоо зүгһөө зохёохы уран бэлигтэйнай золтойхон урихан үдэшөөр халима сээжын оёорһоо хани халуунаар амаршалнабди. Буряад-монгол аялгаараа Будалан нютагаа суурхуулаад, Бабжа баатарай һүлдые бата бэхеэр һэргээгээд, замайтнай үргэн харгыда заяашаднай хододоо хажуудатнай байг. Зэ, Баяржаб Дугаровнай Шарайд омогой, 1971 ондо мартын 19-дэ Будалан һайхан нютагта угаа саашань дамжуулха гэһэн үүргэтэй хүбүүн үреэ түрэгдөө бэлэй. Жаахан Баяржаб нүхэдтэеэ Будаланайнгаа үзэсхэлэнтэ һайхан тала дайдаар гүйлдэжэ, наадангаа тарнаа түүһээр лэ хони малаа адуулсаһаар байтарынь, һургуулидаа орохо сагынь тудажа ерээ бэлэй. Һургуулидаа ороходоо Баяржабнай нөөхил нүхэдтэеэ сугтаа һургуулиингаа богоһо алхан ороо. Хахадахиһаа дүрбэдэхи класс хүрэтэр Светлана Базаровна Раднагруева ба табадахи классаа һургуулияа дүүргэтэрынь Раднажаб Гомбоевич Цырендашиев зааһан байна. Оролдосотой бэрхэхэн хүбүүн багшанарайшье, үетэн нүхэдэйнгээшье анхарал гансата татаа бэлэй. Һургуулида бэрхээр һурахын хажуугаар һургуулиингаашье, бэшэшье ажалда дүршэмтэй хабаадалсадаг байһан. Эгээл энээхэн үедэ Баяржаб хүбүүнэймнай аялга дуунда дуратай байһаниинь элирэн харагдаа бэлэй. Энээхэн үедэ хүгжэмэй багшаар Александра Дагбаевна Ринчинова хүдэлһэн байна. Александра Дагбаевна Баяржаб хүбүүнэй дуу хүгжэмдэ дуратыень элирүүлжэ, саашанхи харгыдань ехэ хүгжэлтэ оруулһан. 1986 ондо Баяржаб хүбүүмнай үетэн нүхэдөөрөө хамта аялга дуунай «Аянга» гэһэн бүлгэм ябуулһан байна. Эдэниие дали дороо Владимир Быстролётов абажа, бас-гитара дээрэ Баяржаб Дугаров, ритм-гитара Болот Дугаров, клавишные Дамба Шагдарон ба Аюна Дугаржапова, ударные Аюд Жаргалов, солисты Янжима Тумурова ба Баира Дашицыренова гэгшэдые ударидан ябаа гээд хэлэхэдэ алдуу болохогүй. Владимир Быстролётов, ваши овации. 1988 ондо эхин шатын һургуули дүүргэжэ, үргэн замай харгыда гараа. Баяржаб хүбүүн ухаан бодолоо, хүсэ шадалаа элсүүлжэ, хамтын хэрэгтэ бэеэ зорюулан, даалгагдаһан ажалдаа оролдосотойгоор хүдэлдэг байгаа. 1989, 90-ээд онуудта «Аянга» бүлгэм Монгол ошожо, концерт наадаяа табижа ерэһэн. Тиихэдэл Баяржаб хүбүүмнай монгол дуунай аянга зэдэлыень ехэ зохидшоожо, мүнөө сагта репертуартань монгол дуунууд олон байха. 1994 онһоо 96 он болотор Улаан-Үдэ хотын долоодохи профессионально-техническэ лицейдэ һуража, телерадиомеханик мэргэжэлтэй гараһан байна. 1997 ондо инаг дуранай хүсөөр Татьяна басагантай эл бүлэ боложо, хоёр һайхан хүүгэдые үндылгэжэ, мүнөө сагта бардам айлайхи Онон голойнгоо эрьедэ ажаһуудаг. Хамтын ажалай хажуугаар Баяржаб хүбүүмнай аялга дуугаа орхёогүй. Бүри саашань уран бэлигээ мүлижэ, 2000 ондо Улаан-Үдэ хотодо үнгэргэгдэдэг бүхэдэлхэйн аялга дуунай «Сагаан һара» гэһэн харалга мүрысөөндэ хабаадажа, талаан бэлигынь бүри хурса боложо, мүнөө сагта арад зоноо жэнхинэмэй гоё аялга дуунуудаараа баясуулжа байдаг. Ажалайнь харгы тухай богонихоноор хэлэхэ болоо һаа, олон жэлэй туршада Соёлой байшанда ахалагшаар уран бэлигэй талаар хүдэлһэн байна. Тиигээд 2008 онһоо 2012 он болотор Будаланай арадай театрай эмхидхэлэй ажалай талаар хүдэлөө. Зөөлэн уяхан хоолойгоо зэдэлүүлэн, зүрхэ сэдьхэлэй хүбшэргээ дайран, зохёохы ажалаа улам хурсадхан, заяан бэлигээ үргэн ябаарайт. Мүнөө тайзан дээрэ өөрын онсо бэлигтэй, зүрхэ хүдэлгэмэ урин хоолойн зэдэлээн дуулдадаг аялга дуунуудынь угтан абаял. Альга ташалгаар угтагты, Баяржаб Дугаров. За, амар мэндэ бултадаа, хуу һайн байна гүт? Мүнөөдэр иигээд бултадаа холын дүтын түрэл түхэмүүднай, нютагайхиднай, үетэмнай, бултын һайхан баярайнгаа нааданда сугларһандатнай үнэн зүрхэнһөө бултадатнай баярые хүргэнэб. Мүнөө лэ һанахада, 78 ондо һургуулида ороод лэ, манай түрүүшын баганаймнай багша Светлана Базаровна гээд манай багшатай һэмди. Тиигээд лэ бидэ манай класстамнай нэгэ олон хүбүүдүүд, 12, 10 гаран хүбүүдүүд, үсөөхэн дүрбэ-табан басагадтай байхабди. Тиигээд лэ Светлана Базаровна манда үшөө хара багаһаамнай эхилээд лэ дуунуушые дуулаха, хатар ехэ танцануушые һургахада. Тиигээд тэрэ сагтамнай, сагнай баһал мүнөөнэй шэнги иимэ гоё техника байгаагүй. Бидэн гоё гараад лэ буряад тайна наадаа танцевайжа, бүжэглэжэ эхилхэдэмнай Светлана Базаровна хажуу тээһээнь гараад, на-на-на-на-на гээд лэ тиимэ музыкатай байдаг һэмди. Тиигээд лэ ехэ класста ороод лэ гарахадаа, бидэ уже хара багаһаа уже дуу ехэ ондо дуратай. Светлана Базаровна зааһан тэрэ дуу ехэ ондо дуратай. Тэрэниие шуһандаа хара багаһаа тэрээндэ һуража эхилээ һэмди. Тиигээд лэ Светлана Базаровнатай ехэл баярлажа, баяртай байдаг һэмди. Тиигээд томо һургуулида орожо байхадаа, долоодохи, наймадахи байжа, тэрэ нэгэнтэ Светлана, Александра Дагбаевна гээд манай багшамнай боложо ерээ һэн. Ерэхэдээ дуунай, манда дуу заажа, пианино дуунай багша боложо ерээ һэн. Тиигээд лэ тэрэмнай баһа олон класснуушые һургана гээшэ хадаа. Тиигээд тэрэ манай класс харахадань баһа олон хүбүүдүүд байна гэхэдэ, мандашье ерэгты бултыень оруулжа ерээд лэ. Ши бас-гитара болохо, ши ритм, ши ударна гэхэдэнь, бидэ тэрэниие мэдэхэшьегүй, юуншье гэхэдэ юм ааб даа, хуу дараабди тиишээ. Тиихэдэмнай манда тэрэ байһан тэрэ үедэтнай инструмент хуу муу һэн даа, тиихэдэ бага сагынь үшөө бариулаад мандашье һургажа, манда түрүү һуури манда табиһан тэрэ. Тэрэ үедэтнай инструментальный ансамбль гэжэ хаанашье ехэ байдаггүй байһан. Агада «Зугаа» гээд байха, Могойтымнай, Агымнай «Найдал» гээд байха. Тиигээд бэшэ Урда-Агын нэгэ ансамбль байдаг. Тиигээд һургуулиин хүүгэдэй тиимэ ансамбль байдаггүй. Тиигээд манда шаархан һургаад лэ, юундэ абаашаа, Ага абаашаад лэ, конкурс вокально-инструментальный ансамбль гээд абаашаа. Тиигээд абаашаад лэ, энэ шторынь хуу хаагдаатай. Тиигээд мандашье орон гээд орожо түлхижэ хуу даа, тиигээд. Энэ манда тэрэ хэн юугээр надо хэлэхэдэмнай, манда хуу бариулжа хуу даа тэрэниие. Харан гээшэнээрээ бүхы тэрэ манда эндэтнай хуу советскэ инструментүүд яндын даа. Тэндэ ошон гээшэмнай, ударник хуу Чехословакиин, гитарань хуу чешскэ, тэрэ олигой гитара хуу бариад ороо сошожо байдаг. Юун гээшэ, яла сала. Тиигээд лэ выступает вокально-инструментальный ансамбль «Аянга» гээд лэ шторым нээшэбэд. Бидэ тэндэ шэшэржэ. Тиигээд лэ абажа ерээд лэ, тэрэмнай ардамнай ударник даа, абажа ерээд лэ, үүхин гээд лэ, дуугаршан гэхэмнай, тэрэмнай ороо абяаниинь гээшэ танга гоё ороо тэрэнээ сошооб. Тиимэ юм мэдэхэгүй. Тиигээд наадажа эхилээд лэ, манда үшөө тэрээндэ яагаад лэ школьный группа гэдэг. Нэгэ школьный группа округ соогоо бидэ лэ һургуулиин байнга лэ первый школьный абаа юм ааб. Тиигээд тэрэ һайнаар наадажа эхилхэдэмнай, манда үшөө саашаа һайн ябагты юун гээд лэ, Александр Дагбаевна ошохо болоходоо, Владимир Быстролётов гээд эндэ, он работал худруком. А у них был вокально-инструментальный ансамбль, гээд тоже, ну, юун, колхозники играют, ну, халта яадаг. Манда сразу ему сдали, тиигээд он посмотрел, посмотрел, тиигээд и нас на следующий год опять повёз, тиихэдэ «Найдал» ансамбль манда хамһалсаад лэ, тиигээд Владимир Быстролётов, наш уже как учитель по ВИА, и Агын «Найдалтай» очень хорошо начали играть. И тиигээд лэ бүхы залуу тэрэ үедэ Будаланайхид, бүхы ВИА юунүүдэй залуушуул первый тиижэ гоёор наадажа эхилээ һэмди. Тиигээд лэ тэрэ сагтамнай коммунизм саг байһан, тиигээд лэ гоёор наадажа, тэрэ Агаһаамнай тэрэ флейта гэжэ Наминов, Жолбаевич хуу ерээ һэн гээшэ даа. Тиигээд тэдэнүүдтэй наадажа, гоёор наадажа эхилэн гэхэмнай. Түрэ болобо даа, түрэнүүд боложо эхилэн гэхэмнай. Будаланда тон түрүүн тэрэ Аюуровай түрэ хэбэ. Тиигээд манда үшөө ансамбль тиишэ табижа эхилээ даа, колхозһоо. Тиигээд наадан гэхэмнай олигой гоё юм болоод лэ. Живая музыка гээшэтнай мүн иигээд наадана, живая, орог ондоо гоё юм гээшэ ааб даа. Тиигээд иигээд бүхы Ага Юхөөндэ мандашье хуу урижа эхилээ даа. Түрнүүдээр тэрэ ябажа эхилээбди. Ябажа эхилээ гэһэмнай, агыншад, Агын ноёднай Цыренышье мандашье ерээд лэ, түрэлдөө кафе «Огонёк», ресторан ерэгты гэжэ ябаа. Тиигээд иигээд лэ Агын «Найдал» гээд байшан гээшэб даа, тэрэ һайн группа, тэрэниие яадаг гэхэдэнь, тэдэнь: «Мы не кабачковая группа», — гэдэг. Тиихэдэнь бидэ тэрэ ябаа ябаар тиигээд лэ тон түрүүшын Будаланайхид бидэ тиигээд бүхы энэ түрэ Юхөөгөөр наададаг гэжэ тон түрүү харгы харуулаа, гаргаа һэмди тиигээд лэ. Залуудаа тиигээд лэ тон түрүүн лэ Владимир Быстролётов гээд, пожалуйста, хуу мэдээ. Манда тэрэ бүхы тэрэ сагаар лэ залуушуулдамнай, тэрэ залуушуулай дуун юухэн, тэрэ сагта дуун юухэн хомор байдаг байгаа. «Аляа хүхын», «Жаргалааш» гэдэг хомор дуун байдаг байгаа. Тиин тэрээндэ өөһэдөө һанажа, тэрэ дуунайшье тон залуу байхада залуу зүрхэ ондоо даа, ондоогоор дуунайшье дуулаха тиимэ зүрхэтэй, шоо, тиимэ дуратай боломжо. Мүнөө уже 50 хүршэб, тэрэ дуунайшье баһал зүрхын досоо тоншуулжа, баһал тэрэ дуугаа дуулаха дуратай байхада, тэрэ дуугаа нютагтаа баһа бэлэглэжэ, шэмэглэжэл байха гэжэ дуран хүрэжэл байна. За, тиигээд лэ мүнөө тэрээхэн ВИА ансамбль «Аянга» гээд байһанайнгаа тэрэ залуугайнгаа дуунайшье танда бэлэг барихыем зүбшөөгты. Тэрүүхэн һүниин һарын туяанда эмээхэн шамай хүлеэн зогсооб. Сонхоороо хараад, удаан лэ байгаа, һарын туяанда орёогүйш. Ши минии зүрхым эзэлээш, дорюун сэбэр үзэгдөө һайхан. Үдэр һүни шамай хүлеэнэб, шамай. Ши минии зүрхым эзэлээш, дорюун сэбэр үзэгдөө һайхан. Үдэр һүни шамай хүлеэнэб, шамай. Хэшээлэй һүүлээр ондоо хүбүүн шамайе гэртээшье хүргээд ошоо. Яахашье үгы, дахяад хүлеэхэб, һарын туяанда дуугаа дуулааб. Ши минии зүрхым эзэлээш, дорюун сэбэр үзэгдөө һайхан. Үдэр һүни шамай хүлеэнэб, шамай. Ши минии зүрхым эзэлээш, дорюун сэбэр үзэгдөө һайхан. Үдэр һүни шамай хүлеэнэб, шамай. Тэрүүхэн һүни һарын туяанда эмээхэн шамай хүлеэн зогсооб. Сонхоороо хараад, удаан лэ байгаа, харин намайе орёогүйш. Ши минии зүрхым эзэлээш, дорюун сэбэр үзэгдөө һайхан. Үдэр һүни шамай хүлеэнэб, шамай. Ши минии зүрхым эзэлээш, дорюун сэбэр үзэгдөө һайхан. Үдэр һүни шамай хүлеэнэб, шамай. Үдэр һүни шамай хүлеэнэб, шамай. Хүлеэнэб, шамай. Тиигээд юундэмнай, Улаан-Үдэ нютагта гэнтэ «Белый месяц» гэжэ эстрадна дуунай конкурс эхилээ. Тиигээд тэрээндэ дуу дуулаха байгаад, дуугаад ерэхэдэмнай дуун үсөөн, ямар дуу дуулаха, хуу тэрэниие хуу дуулажа байна. Тиигээд дуулалта олдохогүй байхадань, нэгэ Монгол ябажа байгаад, нэгэ дуунууд, монгол дуунуудтай гоё дуунууд гоё ошолоод, нэгэ дуу тааруулжа, тэрээндэ буряад болгожо дуулая гэжэ хараад, «Түрүүшын дуран» гэжэ нэгэ монголой дуу ондоо болгожо, буряад хэлэндэ болгожо, тэрэниие бэшээд, «Түрүүшын дуран, харахан нюдыеш» гээд, «Зугаа» ансамбльнай баһа «Зугаа», тэндэһээ нэгэ дууень гуйжа абаад, тэрэ хоёр дууень абажа, «Белый месяц» гэжэ Улаан-Үдэ республиканский пятый конкурс гэжэ тэрэ ошообди. Ошоод лэ, тэрэниие бэлдээд лэ, ошон гэһэмнай, отменигаа гэжэ. Пятый юун, ансамбль республиканский болоо, болоо. Юун болоо гэһэмнай, первый международный конкурс «Белый месяц» гээд болошоо гэжэ. Тиигээд гэһэмнай, тэндэмнай хуу монгол, түбэд хүн хуу ерэшэһэн байгаа. Бидэ мэдээшьегүй ошоод лэ. Ошоод тиигээд нэгэ «Түрүүшын дуран» и «Харахан нюдыеш» гэжэ дуулаад. Тиигээд тэндэ лэ мүн участие принимайгаад ерээ. Тон түрүүшын һууринуудынь монголнууд, первый, второй, третий, бэшэ, монголнууд абаа, тувинцууд абаа, тиигээд лэ манай нэгэ Улаан-Үдэ нэгэл басаган абаа. Бэшэнь тиигээд лэ ороо гэжэ. Тиигэжэ хатуу, тиимэ нэгэ юундэ нэгэ хоёр дуу зохёогоо юм. Тэрээхэн дуугаа мүнөө таанадта танилсуулха һанаа. Энэмнай дууниинь урданай, тэрэ аяар хэды оной, фонограммын халта дуу ошоо. 17 наһандаа аһан шамгаар зүрхэн сохилоо. Халуун дуранай хүрээд ерээ, арайш мэдэнгүйгөөр ябагтаа. Урин залуухан, уян арюухан, түрүүшын дуран, халуун дуран. Урин залуухан, уян арюухан, түрүүшын дуран, халуун дуран. Хөөрхэн шарайш халуун дуранай шэмэг болонхой. Хүнгэн сагаан сарюун сэдьхэлыш мүнөөшье болотор һайхан һананхай. Урин залуухан, уян арюухан, түрүүшын дуран, халуун дуран. Урин залуухан, уян арюухан, түрүүшын дуран, халуун дуран. Тон түрүүндэ үетэн энэ һуужа байна. Залуу наймгаа хажууда ухаандаа ороһон дуран болохо басагадуудаа һанажа байна гүт? Урин залуухан, уян арюухан, түрүүшын дуран, халуун дуран. Урин залуухан, уян арюухан, түрүүшын дуран, халуун дуран. Залуу наһанаймнай үе һайхандаа Саашань «Харахань нюдыш» гэжэ манай Зугаалайн нютагай «Зугаа» ансамблиин нэгэ дууень дуулдаг юм даа. Тиигээд саашаа баһа Буданай дунда һургуули баһа нэгэ үдэр баяршаар хүдэлдэг юм даа. Тиихэдээ баһа доромнай байһан залуушуул баһа эстрадна баһа нэгэ дуунда харуулха гэжэ, мүнөө саашаа дамжуулха гэжэ оролдодог юм даа. Тиихэдээ манай Раднаева Ирина гээд манай дүү басаган баһа дуулажа баһа һураһан. Тиигээд приглашаем мүнөө эндэ Раднаева Ирина, пожалуйста. Амар мэндэ, хүндэтэ нютагайхид. Баяр Жабхая поддерживайжа, концертдэ участвуем. Шамай харахадам, жэнхэни дүүрэмни ороо дүүрэнэ. Шамай һанахадам, шэрүүхэн минии зан эндэ зүүдэнэ. Шамай харахадам, шадуулан зүрхэмни түргэн сохилно. Шамда яаруухан хэлэхэ үгэ би шамда дуратай, намда. Тиигээд нэгэ сагта Будаланайхиднай обмен опытом гээд лэ бултадаа манай наһатайшуулнай бултадаа, хэдэн бүхы Будаланаараа Чингис Бадмаевич гэхэмнай юм байдаг байгаа. Парторг түрүүгээр байгаа гү, Чингис Бадмаевич гээд. Тэрэмнай хөөрэлдөөд, мандашье Будаланайхид нэгэ үедэ Дашабалбар, Онон район, Дорнод аймагаар юм хэлгэдэг болоо, обмен опытом гэдэг болоо. Тэрээндэ ошожо эхилээбди, ошоод одоо бүхы Будаланаймнай бүхы юунууд ошодог болообди. Хүгшэдүүд, дунда, бидэ залуушуул ансамбль гэжэ ошообди. Ошон гэһэмнай тэндэ олигой ошоод тэрэ монгол музыкатай гээшэ, монгол гоё дуунуудтай танилсажа эхилээб. Танилсан гэһэмнай монгол эстрада гээшэ манай эстрадын хажууда одоо нэгэ 10, 20 жэлээр дээдэн ябадаг байгаа. Одоо дуунуудшни олон гээшэ, тэрэмнай Европын дуунуудшни өөдөө дээрэ болоод, хуу монгол болоһон. Бидэ тэндэ ороод олигой ехээр хүхилдөөб, ямар гоё тэндэ. Тиигээд тэндэ танилсажа эхилээд, тэндэ монгол дуунуудые баһа сээжэлдэдэг, яадаг болоо һэмди тиигээд. Тиигээд таанадта мүнөө хэды монгол дуунуудые баһал бэлэг баринабди. Эгшэ аялга сүлэгтэй, сүүтэн, сүүтэн хорбоо. Энэрэл хайра сүлэгтэй, сүүтэн, сүүтэн эжы. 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 Танай анхаралда «Дурсамжа» гэжэ дуу. Залуу наһанай